E tangi pōhangahanga ana te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora ki a Jackie Te Kani, Tumu Whakahaere, Perehitini o mua hoki o te rōpū nei. Kua tahuri ki ngā kahurangi o te pō. Ko te tikanga ia kia tae ake tōna tūpāpaku ki te tari o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora i te kotahi karaka i te ahiahi nei. Engari kei te tatari tonu te whānau ki a ia. Hei tā te pūrongo a Tini Molyneux, ehara i te mea i whakapau kaha a Jackie Te Kani ki te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora anake. I te tau 1999 ka noho a ia hei perehitini mō te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Whai muri ake i tērā wā, ka noho a ia hei pou whakahaere mate noa. Me pēhea te kōrero mō tō tātou koka? He wahine pakari, he wahine pukumahi, he wahine kohete ki a tātou, you know, kia kamakama ki te mahi i ngā mahi tīmata i wā tātou wāhine o mua. In the time that I was a minister with Labour, um, Parekura and I both had a lot to do with Jackie, and I know that Parekura had huge admiration for her. Um, he was a big supporter of both her and the League um, during that period of time, and in fact, uh, when I got the message last night to say that she had passed on, he was the first person that I thought of as somebody um, who valued Jackie and that he would miss her. He rōpū i tīmata i te tau 1951 i raro i te perehitinetanga o Whina Cooper. I don't know of any one single person who's been involved in the breadth of issues that she's been involved in. Mai tērā wā ka noho te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora hei papa wānanga i nā take tauwhiro mō te iwi Māori. Whatever programme we are funding, we are seeking prime time. Te Kārere in particular needs prime time, not going to quarter to 12 when everybody's asleep at night. Tau tino pouri tēnei mō tō tātou rōpū me kī. Tīmata ai mai i a Megan, muri atu i a ia ko, ko, te, ko Pai Ruha, ana, muri atu i a Pai Ruha ko tō tātou perehitini kaiāwhina Doreen McCorkindale. Nāna anō te tono kia takoto a ia ki konei mō te pō. Hei āpōpō ka kawea atu tōna tūpāpaku ki te marae o Mangatū, ki Whatatutu, Tūranganui-ā-Kiwa, tae noa ki tōna nehu a Te Rāhoroi. Tini Molyneux, Te Karere.